Sara, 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 sarava tale mada yani parokaramu na iKatalau Fiji One ena veimataka. Tomana, sa o cavuta cala na qito mai Naova, dodonu me vula o Maji. Oi, isa, ni vosoti au. Ka5 kei na ika6 ni siga ni vula o Maji, na sotasota koya e namaki tiko mai Nasau Park, ratou na vakaitavi kina na Suva Rugby Nuitaka. Ni na lai sota kece kina ka da lai tokona na sasaga vinaka. Sa dina sara, io. Sa qai donu. Donu, vinaka vakalevu, Tomana. Kudukudua tiko ga, sa mani o sobo. Kemudou mai Nukutoci, Visoto, vaka kina na veikoro e Wailevu, na tikina Wailevu. Ni qai yani lai sara qito. Ia, vinaka. Vakalevu ena medra yaqona. Vinaka vakalevu vei kemuni na wekaqu na mataka nikua, ni sa na raica toka ni sa dua tale na turaga sa drata toka na yasana mawi. Qo na noda gauna tiko ni veitalanoa, ni wali ni leqa e tiko ga ena qele. Ia, da raica toka na wekaqu qo, Selestino Mada, koya e sega ni matavou me dau saravi ena Fiji One, sa ni na raici koya toka ni dau vakamacala vakawasoma, oya na wainimate ni vakavakayagataki qele. Keirau nanuma me mai dua mada ga na nona vakamacala lekaleka vei keda ena itavi e qarava tiko kei na nona dau veivakasalataki ena mataqali wainimate me dau vakayagataki ena qele cava, e? Dua na, kila, keirau raica tiko na nomuni vakamacalataka tiko na cava ko na ka o ni tukuna ko na misini ya? Ko na misini me tukuna mai. Io. Na levu ni acidity kei na alkalinity tiko vua na qele. Au dau druka sara ga na vakamacala. Oso, sa tu ga mai na ka qo, sa au tiri roca ka ruka tiko mai. Yadra vinaka Selestino. Yadra vinaka na ka. Yadra vinaka. Vinaka vakalevu na nomuni solia tiko nomuni gauna mai tiko ena mataka nikua Selestino. Na ivakalesilesi, dua vei ratou na ivakalesilesi e cake ena kabani na AgChem Chemicals, oya mai la tiko na nodratou valenivolavola mai Lami. Ka ratou dau veivakasalataki, ratou volitaka tale ga na wainimate ni vakabulabulataki ni qele. Au kerekere ni rawa ni vakamacalataka mada na, ko na misini ni a dau vakamacalataka tiko ena porokaramu na Green Pillars. Kila ni levu sara vei ira na dauteitei era lai tei dalo vaqo. So na gauna e bulabula vinaka. E dalo vinaka ra tea. Ia so na ka vaqo e leca tiko ena nodra cakacaka me vakabulataki na qele. So ga ra dau qai ga ra lai kau mani o na denito, na cava, sa ra biubiu ga yani. Ra sega ni cakacakataka se na cava e gadreva tiko na qele, se vakaevei? Vinaka, vinaka. Na misini qo, kemudrau turaga. E dua na probe ga e vakaraitaka vei iko na, vei au, e tukuna o koya vei au na pH ni qele. Me kilai kina na se vakacava tu na ituvaki ni qele. E rawa ni lai, e taura tale ga o koya na moisture reading. Na se vakacava na wai tiko na qele. Oi, raica. E vinaka tiko, se mamaca tiko. E rawa ni vakatovolei na qele, me lai vakatovolei na kena vanua ni vakatovo. Dau lai test-taki kina na laboratory. Me rawa ni analyse-taki kina se vakacava tu na levu ni ka e tiko na qele. Ia, dua na ka eda dau guilecava o keda na vuku ni ka da dau vakayacora. E so na gauna ni da tea ni tei e bula vinaka, taura mada na dalo. Ni dau bula vinaka, bulabula vinaka. Ia na gauna da lai tatamusu kina, e warai sara ni taucoko na ka eda lailai ni lewena, e? Na ka e rawa mai, mai vei na ka eda namaka. Ia, e vakaraitaka tiko dua na itukutuku ni na qele, me vaka ra dau tukuna ga se ka bula. Ka bula. E? Na itei e ka bula. O koya e tu na gaunisala e veivosaki tiko mai kina vei keda. Sa dina. E via tukuna tiko mai o koya. O yau gadreva tiko dua na ka. Au gadreva tiko na nomu veiqaravi, dua na ka e leqa tiko vei au. Mo qarava mai qo, na qai rawa ni vinaka na ka au na solia yani vei iko. E rui bibi kina vei keitou ni dau test-taki na qele. Ni qai raica na pH ni qele, e vuqa na gauna e levu na pH ni qele vei keda i Viti, e acidic tiko. Acidic, e? Vakaraitaka ya ni sa lutu tiko na, e gaga tiko. Ni acidic vaya, vei au e tukuna vei au, e dina ni rawa ni tiko na minerals, na veika, na kakana dodonu me gadreva na itei, e vuqa na gauna e lock up tiko. Ni gaga ya, cava na kena ibalebale tiko na acidic? Ke gaga. Ke bale na cava e vakavuna tiko na gaga ya? E levu beka na wainimate ra vakayagataka, vuqa na gauna, vuqa na gauna na taura mada na qele, na vanua e dau uca vakawasoma. Vei, na kena vosavosa ke e dau acidic tiko vaka. Baleta e levu na gauna e vuqa na, na freely available nutrients, na veika dodonu me kana kina tei, dau na gauna dau levu na uca e dau, vosa, e dau savata laivi, vosa. Dina sara, sa dina sara. Qai kena ikuri tale ya, ni da dau vagataki qele me vaka na ka ni sa vakaraitaka oti. Sa dau vagataki qele ga mo sa tukuna ga mai dua, dina toa. Ko mai na urea, ko mai na NPK. Qori. Qai vata ko ni vakarau tu qo, ni sa, e rawa ni va na mataqali vakabulabula ni qele, mix vata. Qori. E ko na veitalanoa ga e caka tu. Io, caka tu. Qori mada ni da se taura vakavinaka. Vakacava na duidui ni vakabulabula ni qele vata na nodra cakacaka. Na ka era cakava ena qele. E tiko ya, me da kila rawa ya, baleta me rawa ni da qai vakayagataka. Da sa vakayagataka na kena ivakavakayagataki dodonu. Me biu na kena ivakarau dodonu me biu, ena gauna dodonu me biu kina. Baleta ni da vakaveitaliataka, se da vakasamusamutaka, ena basika na kena revurevu ena qele. O keda na kawa iTaukei, dua na kawa kumukumu tamata kalougata, baleta ni qai dua e sucu sa tiko na nona ivotavota ni qele. Ka dina, ka dina. E dodonu me da qarava. E rawa ni na qarava na vakarau ni vakayagataki qele. Na vakayagataki bisinisi se na commercial level. Ia me da qarava na kena iqaraqaravi, me da kauwaitaka, me da maroroya na noda iyaubula. Baleta kevaka eda sa na vakacacana na noda iyaubula, ena sa na tekivu me lutu tale ga na noda rawa ka. Eda na warai ni rawa ni vakamurimuri iratou na wekadatou vulagi ra teitei tiko. Baleta iratou qai ga mai, raba ni teitei, teitei. Vakatotolotaka na nodra rawa ka, toso. Toso. E vaka da dau kila tu, qai dua vei ratou qo e vakanadaku. Toki ni qele sa, oti sara. Dua na sasaga levu tale ga me qai vakavinakataka tale na qele. Tai, dua na tikina o kaya toka qori e laurai sara vakalevu, e. Dina ni o tukuna tiko ya, ni a qele, e. Io. Ni sini test-taki vaqori, da sini kila na levu ni acidity, e. Na acidity ko i loma ya. Oti ya ra qai tu tale na dauteitei, ra qai biuta na urea, ra nanuma me na lai vakavinakataka. Ia na urea, kila, e vinakati kina na qele ko e lailai kina acid, e, baleta na urea, ni vakamacala mada na tikina ya, baleta na noda sega tu ga ni kila. Io, toro mada na urea, o koya e vakanianiti, e vukea ga na nona bula, nona bula. Na vegetative growth, na bula ni ka e caka. Qori. Ia dua na ka e cakava o koya e masima tiko. Qori. Na masima e dina ni totolo nona waicala, e totolo nona vakanianiti, e dua na yasana o koya e vakaleqai ira na veika bula somidi lalai era tiko loma ni qele. Ni ko sa koti ira laivi ga na veika bula somidi lalai ya, na itei sa na vakararavi vakatabakidua ki na masima, koya ko biuta tiko yani. Ke qai takoso dua na uca levu, rua na draki ca se qai takoso vei kedatou ga qo. Nanoa keitou tiko mai vua na dua na veidalo, keitou a qarava vata tiko dua na turaga ni Vunimono mai na bucabuca mai na tebara vei keitou i Vuci. Qori mai vei Sunia qori? Sunia. Keirau veitalanoa tiko, tukuna o koya, i na wekaqu, dua na ka na vakacacani cagi qo vua na veidalo qo. Ko na veidalo qo. Io. Ko na raica tiko. Qori. E dresulaka na drau na, tukuna o koya, e dresulaka sara vakaca. Ena vuku ni vinaka ni ka ko a biu kina. Io. Na mataqali vakabulabula ni qele keitou vakayagataka kina. Ni gauna tau biu ni uca levu qai curuma ya o koya. Na uca e warai ni savata laivi. Me vaka na masima. Masima dau rawarawa tale na savati koya laivi. Raica na kena lesu mai na, sa kakadresudresu na drau ni dalo ya. Macawa rua se qai macawa rua ga qo na nona vakanadaku o Ana. Sa via tolu tale na drau ni dalo vovou qai tamatamani ka lelevu qai rairai vinaka. Na nona tu koya vaka na nona na recovery process. E totoka, baleta ni na ka e kana kina e tiko ga, e warai ni kauta laivi na uca. Ia na duidui ni veivakabulabula ni qele sa tiko nikua. Kila keda raica lesu na ivakarau ni teitei ko ra tuberi keda kina o ira tukada liu. Na dau were, ubi, composting, civicivi ni kakana e biu, e. Koya e vukea tale tiko me vakania na itei, e vakani ira tale ga na veika bula era tiko loma ni itei. Ko na concept sara ga ya. Koya e basika kina na kena vakasama ni organic farming. Na organic farming e sega ni vaka na masima. Na minerals e keli ga mai, qai mai compost taki. Tawani taka, analyze taki, sa qai rairai vakayagataki. E vukei na ka e vinaka kina koya. E vukei na itei. E vukei tale ga na veika somidi lalai qo. Ko ra maroroya tiko ira qo, ko ra regulate taka tiko na pH ni qele, na kena gaga se na kena vinaka. Totoka sara vaka. E totoka vei au na nomuni vakamacala, Selestino. Kena ibalebale, au raica tiko na misini qori, noqu vakamacala tiko qori, sa cici cake noqu vakasama. Kena ibalebale, vei ira na dau teitei, taura mada kevaka o sa dede tu, se o taura mada dua na qele lisi vou. Sa taura dua na qele, sa lisivutaka. Kena ibalebale, e matai ni ka me mai caka, me mai kerei sara mada o kemuni se o ratou na ivakalesilesi ni tabana ni teitei me ratou lai dikeva mada na qele. Mai kea o sa raica ni cakacaka, na cava e gadreva na qele. E donu me na vakanananu ya? E vuqa vei keda sa na gauna sa da dau taura ga dua na qele vou. Sa tekivu na cakacaka. Sa lai oti na matai ni tatamusuki, sa warai ni vinaka. Oti ya lako tale. So na gauna karua, katolu. Koya na vuna keda dau oti ga sa da dau guce totolo kina. Na imatai sara ga ni ka me vaka na ka ni tukuna qori, e dodonu sara mada ga me dikevi na qele. Me laurai se vakacava tu na ituvaki ni qele na gauna ya. Qai tuvani dua na ituvatuva mo qai tekivu kina. Ia ena taucoko kina na nomu sasaga. O na marautaka tale ga kina na nomu tatamusuki. Kila, au marautaka sara na ivakamacala qo, au marautaka ni mai wasei tiko na gauna ni katalau. Vei kemuni na wekaqu ni saravi keitou tiko mai na, sarava tiko mai na program qo. Kila, kevaka e dua na nomuni teitei, se sa dede o qai lai teitei, se o via lai tekivuna dua na yasa ni vanua o teitei tiko kina, e rairai vinaka mo tarai iratou na ivakalesilesi ni tabana ni teitei. Se o veitaratara mai, keirau na veitaratara mai kei Selestino mada, kei iratou na Agchem Chemicals, me ratou lai vakarautaka sara mada vei kemuni na pH vata kei na pH level ni qele. Se na cava e tukuna mai na qele e vinakata me kana kina me qai rawa ni taucoko na nomu tuvatuva ni teitei. Au kila ya na imatai ni ka me da cakava. Au marautaka ni tou mai kitaka na veitalanoa qo na mataka nikua. Vinaka vakalevu Selestino. O ira na sa sarava tiko mai na ikatalau, o ira na rawa ni tarai kemudou na cava, na Facebook. Tiko, ia, tiko neitou Facebook page na, tiko kina na yaca ni kabani na Agchem Limited. Naba ni talevoni na 3361499. Na naba ni mobile e vale cakacaka, 9996690, kei na 7089999. E tiko ga na nomudou tabana e Lami se tiko tale so na nomudou tabana ena veiyasai Viti? Neitou kabani e tiko ga i Lami. Keitou qai va, e tiko ira neitou distributors era volitaka na neitou wainimate na vei Viti qo, Vanua Levu, tiko e Levuka, keitou vakau wainimate tale tu ga na i Toga, Samoa, na veimatanitu vakaPasifika. Vakacava na ivolamata? Dou tiko na ivolamata? Tiko. Tiko na ivolamata. Na yaca cava era rawa ni tarai kemudou kina na Facebook? Tiko sara na yaca ni kabani ga na Agchem Limited. Agchem, ia vei kemuni na sarava tiko mai na noda gauna vata na mataka nikua, sa ni rawa ni, ke tiko ira na ivolamata, sa rawa ni vakaraica sara tu ga na gaunisala ni rawa ni tarai na wekaqu kina qo, Selestino Mada. Dua na vakasama vinaka, matai ni ka, ni bera ni teitei ke sa dua na qele lisi vou, ni mai kerei iratou se iratou na vakalesilesi tabana ni teitei, me ratou lai raica mada na cava e gadreva na qele qori me kania, me rawa ni taucoko kina ke se solia lesu mai na ka o vinakata se na tei cava mo tea kina me rawa ni bulabula vinaka. Selestino, vinaka sara vakalevu na nomuni gauna na mataka edai. Ni bera ga ni gole, ni turaga sara mada ni vei? Au cauravou ni Vunivaivai. Rauta vakalevu tiko nomudou vidalo. Ia, na dua mada ga na noda cegu lekaleka, da vakavinavinaka vakalevu vua na wekada toka qo Selestino Mada, ena nona mai vakamacalataka tiko na bibi ni kena dau tovolei na qele ena misini toka qo, ni bera ni da vaqarava na teitei. Dua na noda cegu lekaleka, lesu mai. Sa da na kila o cei o rau na veiwatini rau sa na lai vakacagicagi oya ena South Sea Island mai na muaira ni noda vanua. Namaka. Sara, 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 vata tale mada yani parokaramu na iKatalau.